yog li ntawd. Ces noob xyoob noob ntoo ces thaum cov nkauj dab lug tau ces yus twb tsim tau tag lawm ne, ces nyias no ces qhia qhov tseeb tseeb li no xwb. Ces qhov no yog qhov hais tias qhia tus cwj qhuab ke rau nws li no. Ces ho yog los mus rau uas no zaj txoj caw tag rau txoj no no ces yus ho los nchuav cawv ho rov los laig dua uas txoj thib rau. Txoj thib rau no no mas yus los nchuav cawv mas yus los laig ces ho yog laig hais li no, laig hais tias yuav rau peb txog cawv rau piv li kuv hais kiag mas yog tias yawg Xov, rau peb txog cawv rau koj haus tso, nyias no koj qaib hauv ncoo los qhia muab rau koj tag, cwj mag qhuav kev los qhia rau koj tag, ces nyias no yuav qhia koj ua dab vaj dab tsev tsaug no las yawg Xov na. Yus tuav tus kuam mas yus hais no, ces yus ho muab ntaus li no tso rau hauv, ces yus ho mus khaws uas no khob cawv los laig, ces laig ces yus kuj laig ib yam thiab mas. Laig ces yus tsuas laig tias yawg Xov, nyob ces ciam neeg, tuag ces ciam dab, nom ces txim kom leeg os, haus txim kom tug, nom tsis tau nti nruab taub, haus tsis tau nti nruab rag os, nom tsis tau ua tiag nqab, haus tsis tau ua tiag pug, tso yuav coj mus puv poj puv yawg lawv nej noj nej haus, diav pog yawg twb ti lawv ntuj txiag teb tsau, dej nyob li zoov, dej nqhuab deb li nqig os, li txiaj ntshis ua kab npauj kab xib, li sawv muab noj muab haus no las yawg Xov. Li no xwb. Yog thaum no mas yog tias tus neeg yus paub luag tus poj tus yawm hu li cas no los yus yeej hu tau npe kiag, piv li tus poj tus yawm nws lub npe hu li cas los yeej tias coj mus pub koj pog koj yawg hu li no, nej noj nej haus no los kiag los mas. Qhov no yog qhov qhia rau nej xwb os na. Ces no yus qhia li ntawd ces qhia los ua peb txog cawv los yog peb lwm cawv li ntawd rau nws tag nrho, ces yus ho los mus hais tus zaj uas lawv tus no cawv ntawd qab, yus hais mas ib nyuag hais me ntsis mas hais li no. Piv li hais tias, yus hais cia li tias, ces txo hub lus peeb koj leej tub li tuag, niaj no ces koj qaib seeb li yeej ua koj ntes, koj li seeb li yeej mus lawm lawm koj qaib qab li los txog li ntua niam txiv dab roog li txag, niam txiv dab roog li txag, li yuav ua dag li ris do li ruaj thaij lawm koj kab, koj li yuav hais li tes, niaj no thaij tsis thaij tuaj thaum ntej, thaij tsis thaij tuaj thaum ntxov, qaug ib teeg sawv tsis tsheej li neeg, qaug ib li tsuag sawv raws tsis cuag li luag. Niaj no koj hais li no, niam txiv dab roog li txag li tso lawm koj kab, ne koj leej tub li tuag. Mas yus ib nyuag khob li no xwb. Ces yus ho hais kiag los mus rau qhov ntawd hais tias tshuav dab vaj dab tsev thiab mas yus hais, ces txo hub lus peeb koj leej tub li tuag, niaj no koj li koj qaib seeb li yeej ua koj ntes, koj li seeb li yeej lawm koj qaib qab los txog li ntua niam txiv dab Plag xab plag xuas nce cub nce lim txog niaj no niam txiv, dab plag xab plag lim xuas li ua dog li ruam mus thaij koj kab, ua dog li zus mus thaij koj kev, koj yuav hais li tias yuav thaij tsis thaij tuaj thooj ntxov niaj no, ces thaum thaij tsis thaij tuaj thooj ntev os, ces koj li yuav nkaus li hlob nqa li nthab nqa nthab mus dab li duab, nkaus li hlob nqa li tseb los nqa tseb dab li dawb niaj no. Li yuav sawv raws tsis cuag li luag niaj no niam txiv, dab plag xab plag li xuas li tso koj kab no lawm, koj leej tub li tuag. Ib nyuag khob no thiab. Los rau los thib peb mas hais no, ces txog hub lus peeb ua koj leej tub li tuag niaj no, ces koj qaib seeb li yees ua koj ntes, koj li seeb li yees lawv lawv koj qaib qab li los txog li ntua niam txiv, dab roog li txag roog roog li tag roog li txuas niaj no niam txiv, dab roog li tag roog li txuas li ua dog li zus thaij koj kab, ua dab li zus thaij lawv koj kev, koj li yuav hais li tias thaij tsis thaij tuaj thooj ntxov, thaij tsis thaij tuaj thooj ntev niaj no, hu tau lawm cuaj tug txiv li neeb, txiv neeb tuaj txog li ntua, txiv neeb nco li thawj, txiv neeb mus los raws tsis li cuag niaj no, ntsuj duab ntsuj li pag mus dua li ntsuab niaj no, hu tau lawm cuaj tug mus txiv tshuav li tuaj li txog li cuaj tug mus txiv tshuav tuaj li txog, cia ntsuj duab ntsuj li mas nws dhau nws tso tes tsis li nraug, cuaj tug mus txiv tshuav ces muaj kua npau kua li vog li nyob tuaj ntawm ncauj niaj no, qaug ib li teev sawv tsis tsheej li neeg, qaug ib li tsuag los sawv raws tsis cuag li luag niaj no, koj hais li no niam txiv, dab roog li tag roog li txuas li tso koj kab mus cuag pom cuag li yawg no las leej tub li tuag. Yus kuj ib nyuag khob no thiab. Ces qhov no yog ua dab vaj dab tsev raug, ces tag nrho qhov no.